kan tuah tawnmi ah khan kan i nuamhpi tuk cang caah khan fawi tein kan i thlen khawh lonak hi a si. Zei thil paohpaoh hi minung hi umharmi thil cu tuah kan huam lo. Kawl holh nih cun pinzia kong ne hau badu ma ma lo chim u. Salo maw? Nan tuah tawnmi pawl hi na duh caah a si. Zei paohpaoh te na duh lomi cu na tuah bal fawn lai lo cu. Cu nih a langmi cu na tuah pengmi le na tuah tawnmi hi nangmah hrimhrim nih na duh tinak a si i cu nih cun a langmi cu mah na tuahmi ah khan an i nuampi tuk cang. You enjoy so much about the thing you do doing. Na tuah tawnmi kha nuamnak an pek tuk cang, nai nuampi tuk cang caah khan hehchat in na tuah lengmang nak si. Hihi kha bantuk thil ṭhalo zu din le kuak zu le ti bantuk maw phone zoh lawng si lo. Na van fian ding ca okay. Mi kong ceih hi a ṭha maw? Ṭha lo man. Cun thinhun bu i biachimh zai ti bantuk te a ṭha maw? No, a ṭha lo man ko. Nain ṭha te van ruat ta mi kong na ceih ah khin nai nuam maw nuam lo? Mi kong nan i ceih khan a ya ta nan hmu maw hmu lo? Mu e ti te hlah ai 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 khuazei mi kong ceih huam lo phunphai te na hei ṭhut ve le na pawng mi va chim na zia kan theih tuk van ti ta nan duh tuk ko kha amak tu rawl chum a cu cang a za cang tin zong hngal lo mi kong ceih ahcun nu pawl in tlawmpal nan zual deuh ruang ka theih ti duhmi cu nan i nuam tuk zo thinhun buin biachim hi a ṭha lo ti kan theih ko. Zai timi zong hi a ṭha lo ti kan theih ko. Nain na thinhun caan i nu le va zongah midang zongah kan nan i si kan ti lai maw thinhun buin bia na chim tikah na di riam maw riam lo? A riam. Na duh ka chim duhmi cu na chim deuhdeuh ah na kaa thaw deuhdeuh. Salo maw? Thinhun deuhdeuh i von chim deuhdeuh ah khan bia kha a rak chuak deuhdeuh mi kha fak chinchin zei fak na ka chim lai timi kha a rak chuak chinchin fak khawh chung i fak kan chim khawh ahcun kan di riam deuhdeuh cu. Cucaah a ṭha lo ti na theih nain thinhun bu te bia na hei chim tikah silole na zai tikah khan cu nih cun na chunglei ah khan nangmah hrimhrim kha na duh pah ko kha na diriam pah ko. Cu nih an nuamhpi timi kha a fiang cang. Cucaah pei na tuah tawnmi pawl hi na kaltak sian lomi pawl hi zeizong vialte hi nangmah hrimhrim nih na duh tuk i an nuamhpi tuk cang caah a si timi a fiang ko. Salo maw? Thathut hi a ṭha ma? Nain a nuam ma? Nuam tuk! Thathut hi ṭha a nuam tuk! A zoh belte a zoh chia. A tha thunmi pa ca a nuam tuk. Ruat ca zeihmanh ṭuan lo te ihkhun cung i sawsaw cu a nuam maw nuam lo? Nuam e, nuam tuk nuam tuk. Mah ca be kan tha thut ko cu. Ka chimmi cu thlarau lei thathunnak kong ka chimmi si cu. Laimi kan dungzah zong chim ko kha. Thlarau lei kan thathun ning cu khuaruahhar bak a si. Pup kal kan tha a thut, cawnpiaknak kal kan tha a thu, thlacam kan tha a thut, Bible rel kan tha a thut, thlarau lei ah Pathian caan pek kan tha a thu. Kan chim lai, na pawng ummi von chim ta, mi tha thu an ṭhancho bal lo ti. Zeihmanh khuaruahhar ding nan si lo. Biatak nin le kan duh nan ti, ṭhancho nin le kan duh nan ti, nain nan tha nin le thu em em. Thlarau lei ah ti bia si. U le nau, nu le pa, kan nekmi kan chim duhmi si lo i kan sining minung kan sining kan von langhter ta si. Nangmah pakhat lawng si lo, zapi in an si cio tawnmi. Cucaah pei kan ṭhancho khawh lonak a si. Cucaah pei kan nun kan i thlen khawh lonak a si cu. Mah caah zeidah an nuampi tukmi pawl a si? Ṭha tein von ruat ta. Ruahnak cheuh kan duh. Catlap cungah inn na phan tikah von ṭial te. Phone zoh hi an nuampi tuk cang ce ahcun phone i ṭial ko. Kuak nih an nuampi cang kuak i ṭial ko. Lakphakti dawr ṭhut i an nuampi cang ce ahcun lakphakti dawr ṭhut i ṭial ko. Nu hna si ahcun shopping kan ti lai cu maw? Shopping kal nan huam shopping ṭial ko. Zeidah an nuampi tukmi pawl ṭial hmanh. Tor a rak chuak te lai. Biatak te kan ti. Le mah ca hin minung tam tak hi tuah tawnmi ah khan an nuampi tuk cang caah khan qualify te an nun thlen khawh ti lonak nun thlen a harnak a ruang pali lak i pathumnak si.